Abanye kunzima namanje ukukubolisa. Hhayi kungoba bekukwatele, bacabanga izinto abazishoyo nabazenzayo kuwe. Kunzima, badinga ubana wena kube nguwena obakhululayo, bakhulule. Ubatshele ukuthi ewe nakwenza kodwa kwakusecebeni likaThixo. Anikwenzanga, anizenzanga. You were just sent to do that ukuze kufezeke intando kaThixo. Suba negrudges, suba krwada ukwatela abantu ezintweni ezimbi abakwenza zona. Ezinye izinto kwakumele uzifumane kulokona kuze ubonakale ukuthi unamandla angakanani. Bekungeke kwenzekeke xa unabantu bonke abakuthandayo. Bekumele kube khona lo ongazi ukukufuna kuze ufumane ukuthi unamandla anganani. Ungagxeki wonke umuntu ebomini, ungagxeki wonke umuntu oyenza okubi empilweni. Uthi uThixo kwabakwa-Israyeli, kuba ningafuni ukungizwa, ngiyawuthuma uNebukadinezari anithwalise ijokwa lensimbi kuze ningikhumbule ukuthi mina nginguYehova uThixo kaIsrayeli. Ekuthwaleni kwenu ubunzima niyawukhumbula ukuthi noIsrayeli unaye uThixo. Mhlawumbe abakwenza okubi bebezokukhumbuza ukuthi khumbula ukuthi uThixo usayilawula impilo yakho. Mhlawumbe ubusuphakeme kakhulu, mhlawumbe bethunywe nje ukuthi bazokureduce to the level yokuthi umazi ukuthi uThixo ungakuphi. Abanye beseninyuke kakhulu nalibala ukuthi uThixo enimnyukelayo usephansi uhlamba abanye inyawo. Uthi omkhulu kunabo bonke nguyohlamba abanye izinyawo. Babonke abakugilile, babonga abakushiyile, babonga abakugilile ngoba bakwenze wakhumbula ukuthi ukhona othatha indawo yabo. UnguThixo onenceba engakazi ibonwe. NguGebashe the poetry, usonkondlo odelelekileyo, the motivator. Ngiyanithithivetha.